пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхне, Пӗтӗм чӑваш Асам кинофестивалӗн жюри ертӳҫине Олег Михайлович Цыпленкова чӗнетпӗр. Ырӑ кун, тӑванӑмӑрсем, добрый день, родные. Ӗнтӗ мӗн каламаллине пӗлместӗп. Темскер каласа пӑсас килмест ҫак паянхи питӗ ырӑ, лӑпкӑ чӑвашри килти ҫӑкӑр шӑршиллӗ лару-тӑрӑва. Чӑнах та, енчен те ҫак фестивале асама пуҫланӑ чухне ман умра ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра мӗнле хама тытмалла, мӗнле пулмалла чӑваш килӗ, мӗнле пирӗн пулмалла тус-тӑвансемпе, ытти ҫынсемпе, мӗнле йӗркелемелле, паллах, куҫ умӗнче яланах Атнер Хусанкай тухса тӑрать. Тата унӑн килӗ Вера Кузьминична патне киле килсен, вӑт унта чӑнах та хулари ҫурт пулсан та яланах килти ҫӑкӑр шӑрши туйӑнсах тӑрать. Вӑт ҫавӑн пек хӑтлӑ, асамлӑ, пуриншӗн те ырӑ, илӗртӳллӗ кил тума пултарнӑ пулсан питӗ телейлӗ пулнӑ пулӑттӑмӑр эпир пурте асамҫӑсем ҫаллаччӗ. Вот эп ӗнтӗ, шел пулин те, вӑхӑт малалла пырать. Пирӗн паян эп нумай ҫынсене тав сӑмахӗсем каласа парнесем парасшӑнччӗ, анчах та вӑхӑт юлмарӗ, каҫарӑр мана тархасшӑн. Сӑмахпа кӑна калатӑп. Паллах ӗнтӗ, Николай Ильич каларӗ, пирӗн халь вӑхӑтра Чӑваш патшалӑхӗ, культура министерстви пирӗн ҫине ҫителӗклӗ таран, май ҫитнӗ таран тесе калама пулать ӗнтӗ. Тен, ҫителӗклӗ мар пуль, анчах та май ҫитнӗ таран вӗсем пурпӗрех укҫа-тенкӗ те, вӑхӑт та уйӑраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх Чӑваш кино студине чӗртсе ятӑмӑр. Халь вӑн павильон уҫма укҫа-тенкӗ пачӗҫ. Тепӗр ҫула ӗнтӗ пире кино ӳкерме укҫа-тенкӗ тата ӗнтӗ аппаратура илме майӗпен ҫавӑн пек ерипен тӑвалла пулсан та малалла, Валерий Туркай калать. Ҫавӑн пек ӗнтӗ ак Ҫеҫпӗл каларӗ, ниме, нимене чӗнсе эпир те нимене чӗнетпӗр. Чӑваш кинона ҫӗклес тесен, паллах, патшалӑх пӗччен мар, пирӗн пӗтӗм тӑван халӑх пӗрле тӑрса, пӗрле кӳленсе, ура тапса туртса пымалла, нимелле хамӑрӑн кинона ҫӳллӗ шая ҫӗклемелле. Пушара та тав сире. Гран-при ҫӗнсе илекенсене палӑртиччен малтан, тен, эсир хисеп хучӗсемпе саламлатӑр? Вӑхӑт пулсан атьӑр парса. Вӑхӑчӗ пур пулмалла, тархасшӑн. Юрать, ага. Тархасшӑн, вӑхӑчӗ пулсан. Хаваспах. Николай Федорович карӗ шел пулин те. Ага, кайран паратпӑр Николай Федорович. Николай Федорович каярахпа. Питӗ ӗҫченҫӗ Николай, вот мӗн кала, Ехрем хуҫа кино куртӑмӑр та, пурте Ехрем хуҫа патне пыраҫҫӗ унта. Пурте ыйтаҫҫӗ. Пирӗн те хальхи вӑхӑтра пурте ыйтатпӑр Николай Федоровичран. Ӑҫта ытти усламҫӑсем? Эпӗ кӑшта пулсан ытти усламҫӑсене, республикӑри пуян ҫынсене кӑшт ӳпкелешсе калаҫсӑн. Кашни ҫулах асам умӗн 20-30 ытла ҫынсем патне, пуянсем патне ҫырсаратпӑр ҫыру. Хӑш-пӗрисене калатпӑр, пӗр виҫӗ минпе те пулин пулӑшӑр-ха тесе. Виҫӗ ҫынсӑр пуҫне хальлӗхе никам та пире пулӑшмарӗ. Тӗрӗссипе каласан. Вот Николай Федорович ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать пуриншӗн те ҫак енчен. Паллах, эпӗ питӗ хавас ҫак тав ҫырӑвне пама хамӑрӑн культура институчӗн ӗҫченӗсене тархасшӑн вӗсене тав ҫырӑвӗ тата асӑнмалӑх пиртен сӑра ӗҫме курка е чей ӗҫме тархасшӑн. Геннадий Николаевич Кузнецов. Культура институтӗнчен кам пур пирӗн? Геннадий Николаевич Кузнецов, Паллах, питӗ пысӑк тав. Ҫак хӑтлӑ ҫуртра ӗнтӗ халь пирӗн ҫамрӑксен театрӗ вырнаҫнӑ. Питӗ нумай ӗҫ турӗҫ вӗсем. Кунта каласа пӗтерме те ҫук. Мӗнле проблема пур, мӗскер таппӑр, Елена Васильевна яланах хӑй те тата унӑн ҫыннисем те пире пулӑшса пычӗҫ. Пысӑк тав Елена Васильевна тархасшӑн пиртен тав ҫырӑвӗ тата ҫак асӑнмалӑх пиртен курка йышӑнсамӑр. Хытӑрах, хытӑрах ҫупатпӑр. Хуҫисем, ӑҫта чупса ҫӳреҫҫӗ пирӗн? Тата каҫарӑр, никама та курмастӑп. Елена Васильевна килет. Елена Васильевна, пысӑк тав сире. Тата сӑмах калӑр халӗ, мӗн тумарӑр эсир? Ырӑ каҫ пултӑр. Чӑнах та кунта ним те курӑнмасть. Питӗ аван тесе каласшӑн эпӗ хам. Темиҫе ҫул хушши ҫак пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ертӳҫи пулса ӗҫленӗ май калас килет. Чӑнах, паянхи кун пирӗн чӑваш кинофестивалӗ чӗрӗлсе тӑнишӗн. Мӗншӗн тесен яланах пирӗн пата килетчӗҫ урӑх ҫӗртен, урӑх ҫӗршывсенчен. Пирӗн пата килетчӗҫ, ӑмсанатчӗҫ, куратчӗҫ. Яланах шутлаттӑмччӗ, мӗншӗн-ха эпир хамӑр кинофестивальте хамӑр фильмсене кӑтартмастпӑр-ха тесе. Тинех ҫак япала пулать пуль тетӗп ӗнтӗ. Тавах сире пурне те. Чечек параҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, хамӑрӑн тӑван чӑваш наци телевидени, радио вӗсем пире яланах пулӑшса пынӑ, ҫутатса панӑ, пынӑ. Пысӑк тав тархасшӑн. Кунта Мальвина пурччӗ, кам пур чӑваш наци телевиденийӗнчен? Мальвина тӗлӗнмелле маттур, пултаруллӑ, паттӑр хӗрача. Эсир ан пӑхӑр вӑл шӑкӑп пӗлчӗ кӑна пӑхсан, анчах та вӑл улӑп тӑрать тӗрӗссипе каласан. Эпир ӑна сана питӗ юрататпӑр, Мальвина. Сирӗн коллектива та юратнӑ, пурне те пиртен пысӑк тав калатӑр. Кунта ӑслӑ, аслӑ ҫынсем питӗ лайӑх тӗрӗс-тӗкел сӑмахсем каларӗҫ. Ман мӗн калас килет, хамӑр несӗлсен йӑли-йӗркипе нимелле алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлесессӗн эпир хамӑр халӑха сенкер экран урлӑ ҫитеретпӗрех, пӗлтеретпӗрех хамӑр пирки тесе каласшӑн. Пурте пӗрре пӗр картана тӑрсассӑн паллах. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне. Ҫапла пултӑр. Наци библиотеки пирӗн пӗрремӗш хут Асам фестиваль ирттернӗ чухне эпир карӑм наци библиотекине тӳлевсӗр пире вӗсем тӳрех майлӑ пулчӗҫ, яланах пире пулӑшса пычӗҫ. Кам та пулин килнӗ-ши наци библиотекинчен? Курмастӑп татах никама та. Дима, пулӑш-ха, пур кам Ҫук пулсан кайран кайса пыратпӑр, пысӑк тав. Коллектив государственной телевизионной и радиовещательной компании «Чувашия». Тархасшӑн. Пур пулсан маскарад тухма мӗншӗн тесен ҫакна вӑхӑт кӳрет. Вара кайран вара пӑрахма пулсан. Ҫак кӳлепесене туса пама пире Журавлева Ольга Ивановна килӗшрӗ. Ӑна пысӑк та питӗ хитре, илӗртӳллӗ, асамлӑ кӳлепесем. Оля, пожалуйста, на сцену. Чӑваш кино пулнӑ, пур, пулать. Мӗнех вара халь Олег Михайлович Олег Михайлович Анваскарга Гран-при кам ҫӗнтерсе илнине пӗлес килет вӗт-ха пирӗн пурин те. Итак, Гран-при третьего всечувашского кинофестиваля «Азам» присуждается картине «Фуга», режиссер Марат Никитин. Шел Марата, ну, пурте курнӑ, тӗлӗнмелле чаплӑ, асамлӑ, тӗнче шайӗнче ӗҫ тунӑ сире, сирӗн коллектива малашне те ҫакӑн пекех ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунатпӑр, пире тата ҫакӑ савӑнтарӑр Виҫӗ сӑмах режиссер ҫинчен калас килет. Вӑл ҫамрӑк, чӑнах та пирӗн чӑвашла-вырӑсла, если можно, пирӗн соотечественник. Унӑн киновӗсем Мускавра та, Прибалтикӑра та пӗрремӗш вырӑнсем илсе. Вот пӗрремӗш кино Никита темиҫе 11, наверное, уже приз илсе. Гран-при тоже илсе. Вообще ҫав енчен питӗ маттур. Ну, пока эпир чӑваш халӑхӗ ҫинчен снимать тӑвайман-ха кино, халь вот пӑхса ларап та, ҫак фестиваль вообще шухӑша ярать. Ҫак чӑвашлӑха ӗнтӗ, чӑваш халӑхне ҫам пек ҫӳле хурса вот. Киносем снимать туни просто питӗ савӑнтарать. Эп хам хулара ҫуралса ӳснӗ, но питӗ чӑвашла калаҫма юрататӑп. Вообще чӑваш халӑхне, чӑваш кӗпе-тумтирне, юрри-ташшисене питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа та вот ман халь шухӑш килчӗ. Тепӗр кинона, наверное, чӑваш халӑхӗн аслӑ, яваплӑ ҫыннисем ҫинчен снимать тумалла. Вӑл, наверное, пысӑк ӗҫ мӗнле калас пулать, вот эсир тӑвакан ӗҫ вӑл питӗ пысӑк ӗҫ, ҫавӑнпа та чӑваш халӑхне хисеплесе обязательно чисто чӑвашла кино снимать тӑвас пулать. Спасибо сире, тавтапуҫ. Ҫавна Эпир халь парнесене парас пирӗн списокӗ вӑрӑм вӑл, унта 40 ытла ят, пурне те параймарӑмӑр вӑхӑта пула. Кунта ҫавӑнпа та каҫару ыйтатӑп, хаҫат-журналсене те параймарӑмӑр. Тата нумай-нумай ҫисе параймарӑмӑр, вӑхӑт ҫуккӑ каҫар, кайран сирӗн пата пырса ҫакӑн пек ӗнтӗ пӗтӗм халӑха пуҫтарса сире сире парӑпӑр. Пысӑк тав сире пурсӑра та. Тепӗр кинофестивальсен кинона юратӑр, кино вӑл пирӗн пуласлӑх, кино урлӑ эпир хамӑр ҫинчен пӗтӗм тӗнчене пӗлтерсе тӑратпӑр. Вӑл асамлӑ мар, пӗр-пӗрне пулӑшса пӗрле малалла утар. Тав сире. Тавах, Олег Михайлович. Питӗ пысӑк тав. Хисеплӗ юлташсем, сире хӑйӗн пултарулӑхне Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ парнелет. Художественный руководитель ансамбля, народный артист Российской Федерации Юрий Васильев. Ҫулла кивӗ киле те кӑвак чечек курмасӑр, ӳссе ҫитсе яш пулатӑр хӗр ҫавӑрма пӗлмесӗр. Калак тутӑр ҫыхаҫҫӗ, кӑвакарса каяҫҫӗ, каччӑсенчен вӑтанса ташламасӑр тӑраҫҫӗ. Ӑҫта тукан пиччемҫе ҫитӗр пулмасассӑн та, эпир хӗрсем пек веселый савни пулмасассӑн та. Эпир хамӑра йӑмра пур, йӑмра ҫинче хамӑра пур, хамӑра нумай каламасть, ырӑ ҫын нумай юрламасть. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑнпах хамӑрӑн уява вӗҫлетпӗр. Эпир сире пысӑк ҫитӗнӳсем тата ҫӗнӗ кино ӗҫӗсем сунатпӑр. Чипер юлӑр тепре ҫывӑх тӗл пуличчен.